Ini adalah vegetable seeder atau mesin penabur benih sayuran. Alat ini dirancang untuk menabur biji secara otomatis dan merata di atas lahan, sehingga petani tidak perlu menanam satu persatu. Dengan tenaga mesin dan sistem roda, teknologi seperti ini membantu petani menghemat waktu, tenaga, dan biaya, bahkan lahan luas pun bisa selesai dalam hitungan menit. Selain itu, hasil tanam jadi lebih rapi, jarak tanam seragam dan pertumbuhan tanaman lebih optimal. Inilah contoh nyata bagaimana inovasi sederhana mampu meningkatkan produktivitas pertanian modern.